Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Мегамикс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Василий Фризенпа тата Юрма агрохолдингӑн пуҫлӑхӗпе Сергей Разаевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тата Шупашкар таврашне агрохолдинг каяшӗсенчен хӳтӗлесси пирки калаҫрӗҫ. Юрма кайӑк-кӗшӗк пӗрлешӗвӗн хуҫи пӗлтӗртен Мегамикс пулса тӑчӗ. Республика туса илекен кайӑк-кӗшӗк какайӗн 68 проценчӗ вӗсен тӳпи. Улатӑрта 76 000 тонна комбикорм хатӗрленӗ. Вӗсем Шупашкар таврари районсенчи пурӑнакан ҫынсене канӑҫлантаракан ыйтупа тӳрех ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта ҫулталӑкне 20 000 тонна каяша компостлакан икӗ цех ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кайӑк-кӗшӗк каяшне гранулӑллӑ им-ҫама ҫавӑрассипе ӗҫлекен завод хута яма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев усламҫӑсене пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Шӑршӑ ыйтӑвне ҫине тӑрсах пӗтерме сӗнчӗ. Кайӑк-кӗшӗк пӗрлешӗвӗн малашлӑхне те пӑхса тухрӗҫ пухӑннисем. Усламҫӑсене холдингӑн Шупашкар тата Улатӑр районӗсенче вырнаҫнӑ пӗрлешӳсем патне выртакан ҫул япӑхланса кайни пӑшӑрхантарать. Олег Николаев вӗсен ыйтӑвне шута илнине пӗлтерчӗ.